Yimna. Oh, ma. Bɛ ŋɔ bɛ nyɛ ŋuli bala. Bɔ yɛltɔɣa yoli bɔhibu ka a bɔhima shɛm maa. Eh? Ma, n bi mi ni nyini m-bala. N bi mi ni mani ka bua la yɛn kana ti kpahi lala maa bee ŋula yɛn kpahi lala. A ni daa su duu maa bɔ a be duu niŋda? Bɔ a su duu maa ni niŋda? Lemi wuntaŋ ni ʒe luɣ shɛli ka saɣiri ka a yina ti koli ka binshɛɣu ka a yina ti niŋ ka deei duu n-doya bee o? Ma, m pun yimda ti koli saɣiri maa ka lahi kpe. Ka a ni kpe nti su duu maa bɔ a niŋda? Eh? Wato bɛ zaŋ silimiin kafuna ni binshɛɣu kam niŋa ka a kpe nti doya n-yo bahi maŋa ka di nyɛ a pipipipipip ka a doya pirita din ka a bɔra dɔɣu ŋuna di bi tɛhira. To m bom ni yɛli a nyɛ a so tali shɛli a ni di n yi ku niŋ puli maa ka di ti saɣi dɔɣibu ka a zaŋ chaŋ ti yihi mali so tim maa m mi di yɛla. M mi di yɛla. Yi mi m bula m-bala. Yi mi m bula m-bala. Bu yi ŋɔ maa m-pahiri buta. Ŋun pahiri buta. Bɛ ku beni beni ti yi polo, ka m mali tahima yi pumpɔŋ ŋɔ ni nyɛ yaaŋa ʒini n naba zuɣu, a ti zaŋdi mi chaŋ ti kpaɣi labi. Ka ŋuna yihira, ka di ku pirila zaŋa na ka a ti ŋmɛli m-pali duu zuɣu ban bɔri paɣa a. Eh? To m bom ni n yɛla, chɛ ka ŋɔ maa niŋ tariga. Chɛ ka ŋɔ maa niŋ tariga ka kpaŋ a maŋa ka a zali puli n-dɔɣi bia ka o beni dundɔŋ ŋɔ ni ka n gba lihiri o n yaaŋa. Din dee pa lala n-niŋ, m bom ni n yɛla a nyɛ yili ŋɔ a ni chɛ li. A ni chɛ li. Ni mali yɛtɔɣ shɛli tira m-bala. A gba yiɣisi yi sambani ni n-gba ti chaŋ gili ka pɔhim ŋme a. Yaa yim sambani ni dɔri lan kpe duu maa ni, lala ka m bɔri ni n yɛl a maa. A gba yi ku ka shɛli kpe, n yim ti ʒiya ka niriba gariti ka puhira ka a saɣira. Maa ka la tuma bee o? A ka tuma, a mi bi mi a ni chani shɛli, dama a ka daŋ. Yim ti ʒi sambani ni ŋun la yɛn gari o m-puhi a ka a saɣiri saha nyɛla tuma maa gari yim ka n nya. Ni yɔɣu chana. Ka to chɛma, a bee n-kpe duu maa ni. A ni daa yi a nyɛla ŋ-ŋɔ ka a daa di bɛ pa diri naɣila gom. To ma lala alaha ka a nya n-doya ka je bia dɔɣibu maa. To chɛma ti lan kpe nti dɔni m-piri doya. To ma lala ka a ni mi nya yaɣisim maa diri ka je ni a dɔɣi bia maa. To chɛma a bi lan yɛn kpe duu maa ni. Ka chɔɣisi zaa. Man yuya bɛ man kaɣa ka n biɛla. Ti mi na kɔnda bɛ yiŋ o bɛ o ti kahi diri putɔɣu lan zamba lana. Ka daa na ni ku ʒiya ŋɔ maa, di saɣiya ni n ko diri bindirigu pumpɔŋ. Di saɣiya ni bindirigu ku zani, ka n ka bia ka o yɛn kana n ti niŋ bindirigu maa zuɣusaa. Bia, ka bia kuli kani ka n yɛn piligi bindirigu ka ŋmaai nimdi gbubi ni, n ŋmaai bindirigu maa kpari o noli ni. Ka naan ŋmaai niŋ n noli ni, di bia kani. N daam daam buta ka a niŋ puuni yihi bahi bɛ yɛn yɛn nyiya ni Naawuni. Naawuni ŋɔ naan ku taami ma ŋun taa. Ŋun taa ka a putɔɣu ni a zamba ka di galisi ka a yihi labi. Ka yɛn ni Naawuni Naawuni. Kpaɣi maa bindirigu chaŋ. A yi ti zaŋ na ti zali ka ni tooi boli nyaansi pahi n zuɣu na ka ti di ka a naan ŋmaai ŋmani. Kpaɣi maa. Bi zɔri lala takahi maa, man zɔri li. Ma, yɛn chela siga maa ni ka kana. Ma. Ma. Niŋdi binshaɣu maa ma min li ku kpe n min li ku kpe nyama lala ka a daa lan niŋ ka n yɛn yɛli ka di yɛn tuɣili mini a yɛli n duɣi o mi ka a nya o ka kana ti beni n po tiini ŋun di lee ba ba lee ti lee yɛ paɣa bɛ o bɔɣalo bɔɣalo a ku bɔbi ni a kana ti nyɛ duu n kpe n doya bɛ o to di lan kpe di lan kpe o duu balle o ti di wahala ta ka a zaŋ nyina ti kpaaba di lan kpe duu maa ni a yi bi lan be o duu o gba ni guhi n laɣasi sɔŋ ti nyɛ wundabili paɣa maŋli ŋun bɔri o ŋun ni dɔɣi bihi tim bia maa ka o dɔɣi bihi ti ti ka niŋ diri wahala yɔli ka a mali baɣari yɔli ti ŋun bɛn chɛ a dindali maa lala ka a lala niŋ n bo tuɣiligu n niŋ m mini o sunsuuni ka n ʒina zuŋɔ nyɛ maa lan kana ti niŋ binshɛɣu bɛn chɛ a ni a beni n tiri wahala ka o di wahala ka a mali li bahiri yɔli ni wula paɣa boli n nya paɣa boli n nya din saɣingi dini ka nyin lee mala ka di ku tooi gbubi puli di pa din nyɛla a yurilim n nyɛli ka a niŋdi lala zuɣu di pa din nyɛ a yurilim nyɛli ka a niŋdi lala zuɣu a naan zaŋ li mi be duu a bi nyaŋ ti shɛbi mi yina ni a yirimi ka zaŋ kana n valivali tima n zaŋ yina ti kpaai bahi ni n nya ka kpi to n yɛn kpi nyini yɛn kpi ka mani yɛn kpi nyini yɛn kpi to zuŋɔ a yi dan kani balle o ti faai bahi o kani balle o ti faai bahi n bi niŋ a yɛda a ni chɛ ka m bia maa diri wahala shɛli ka di bahiri yoli maa Naawuni ni bɔha. Kpaŋ maa maŋa n-nyɛ ŋun gba sayi n-ʒee ka m bia maa ni ʒee shɛm maa. N chaŋ ti zaŋ paɣa yoli ka a ti toora ka o ti booni o yoli. Naawuni yɛn bɔhi ti ma n-chɛ a mini Naawuni. A ni chɛ ka m bia ŋɔ gaandi gɔgari shɛli di wahala shɛli ka a zaŋdi yirina ti kpaari bahi ŋɔ, Naawuni ni bɔhi n-chɛ a mini Naawuni bi niŋ a yɛda. Nyama, a ni o duu maa, to bɛ lee n-chɛ ka a kpe duu maa ni. M bi lee n-chɛ ka a kpe duu, yɛn yaha la duu maa ni, a bi lee n-kpe duu maa ni, a bi lee n-kpe duu maa ni. O yi ka paɣiri so ni a ti tib o ŋɔ, o yi ka paɣa takahi dirifu zambala a yoli pukparimlana, man ka a je ni n-tihigi, man ka a je ni n-leei nira, tɔ nyini m-bi yɛn tihigi ka mani, nyini m-bi yɛn leei nira ka mani Naawuni ni bɔha. A kul a yiŋa, yiŋ maa ka a ba yiŋ m-bala, ka a yɛn kana ti beni diri saɣima n-ŋmɛlim pali yili ka ku dɔɣi bihi. Takahi, takahi dirifu, tɔ zuŋɔ m-bi yɛn chɛ a, zuŋɔ. Ti ŋɔ bi yɛn chɛ a, n mi na m-bala yili ŋɔ. To maa yi dan kani bali o ti nya a kɔre o kana nyin yɛlim o, Naawuni ni bɔha n-chɛ a mini Naawuni. N-ŋɔ a ni tiri o wahala shɛli gba di yaɣiya. A ni tiri o wahala shɛli, o ni da gari shɛli zali o duu ŋɔ ni di ti tib o kanduu. A ni kuli galisi ka o diri lala wahala n-danda gindi duu maa ni ka a mali yina ti kpaari bahira. Zambala n-goli shirikula n-goli takahi tirifu man ka a je ni leei nira man ka a je ni tihigi to nyini bɛn tihigi ka mani nyini bɛn leei nira ka mani bɛ kana bi duu maa ni ka a lan kpe a bi lan kpe duu maa ni o ku di wahala buŋ ni paai ni kpara niŋ n duu ŋɔ ni bin chɔɣifu takahi tirifu a ni kuli a ba yiŋa a ba yiŋ ka a ku ti bɛn diri saɣim ŋmɛlim ŋmɛlim ka yili ŋɔ. N daa pun yɛl o paɣa yi kpe ŋ-ŋɔ maa o yɛla yaɣiya ka a yɛli ni ŋuni ka ka a ka a ni zaŋ o ni maa o daa faani nya ti ni dini a ni ku zaŋ o ni maa bukaata suŋ dini ka o ku ka kuligu ka o yɛn saɣi ka paɣaba ka o yɛn paɣi ka darigu ka o yɛn chaŋ ŋun ti ku yɛl o nya duu doya ka a niŋdi niŋdi o ka o zaŋdi yirina ti kpaari bahira. Kom kuli a ba yiŋa n kula viɛla biɛri maa yili ŋɔ o ni kana ti paai ma. O kana ti paai ma. Maji, alaafee ka n bɔra. A nya paɣa so ŋun ku deei duu doya ŋɔ maa, eh? Paɣa zambalana n-nyɛ o. Paɣa zambalana n-nyɛ o, o bi bɔri n zoobu. O bi bɔri n zoobu. O yi di bɔri n zoobu, binshɛɣu o ni niŋdi ŋɔ maa, naan ku niŋ li. To lala zuɣu ka n daa pun yaari bo o maa. Lala zuɣu ka n daa pun kariti a mini o maa. Ka a yɛli ŋuni n-ka ka a ka a ni ŋɔ a ni zaŋ o ni maa nyam binshɛɣu din ti doli li. Yi mi m-bula m-bala ka o niŋdi puhi maa yihiri labira. Yi mi m-bula ka o niŋ puhi maa n-yihiri di lihiri maa ka o bi yihiri li mi labira. O bi yihiri mi labira. Ka a ni daa wum n noli ti ni niŋdi o maa di naan niŋ. To ni yɛn yɛla shɛm ka di ŋmaagi m mina zaa jia bom pahi pahi o zuɣu. Bom pahi pahi o zuɣu ka m mina zaa zuɣu zani yaa ti. Dama a ʒiŋ maa fɔŋ ŋɔ zaa bi kpalim zurila a nyaaŋa. Ɛhɛn, bɛ yi bi paai sɔɣu, bɛ ni pa man sɔɣu. Di zuɣu chɛ ka o sɔɣi ka di ku saɣindi la puma, ka bɛ baŋ ni kaman di nuu ka binshɛɣu o ni niŋdi maa ni. Ma, Ilham o ka taali, o kama taali shɛli. Tuun shɛli mi bi nya ni o ka taali shɛli. N ka ŋun taali, mani yɛla ni o kama taali. Ka di o ni niŋdi ma binshɛɣu maa ka taali ka o mali ma maa. O ni niŋdi puhi yihiri labiri maa n-kuri n yaansi maa ka taali ka o mali ma maa. To nyin ka o ka taali maa ŋuni o mali ma taali. Dama di yi bi biɛra, to man bi gbihiri di zuɣu. Yihi ma nuu di puuni, n ka ŋun taali. Naawuni yiko ŋuna n-lahi bala, di tooni ka nya Naawuni nabi zali ni maa. Naawuni ti zali shɛli, a ni nya ka di lɛbi ti dini. Ka daa niŋ ka a yɛn wuhi Naawuni ni zali binshɛɣu ni Naawuni ni bi zali binshɛɣu. Man ka a yɛn wuhi lala? A ni ni yɛra yɛtɔɣ shɛli maa, a tilindi maa n-yɛn sabilim. To n yɛn yɛlimi nyama ka a bo paɣa maa bee ka a bo? Ka a bo paɣa maa bee ka a bo? Bia ŋɔ maa ŋuna a bi bo paɣa, to a yɛn chɛla bia ŋɔ maa. Ni yɛra yɛtɔɣ shɛli maa ka a tilindi ba bia maa zuɣu ni yɛla noli. A tilindi ba bia maa zuɣu a ni chaŋ ti bom ma. A ni chaŋ ti bom ma. N ku ʒe deeri yu biɛɣu ka nyin lihiri li ka di pa yɛtɔɣ shɛli ti a. To di pa yɛtɔɣ shɛli ti a, ti ŋɔ nyin chaŋ ti bom ma so ŋun yɛn deeri lala takahi maa ka ku yɛli shɛli ka ni mani. N boli yɛtɔɣ waɣila chaŋ ti bo paɣa bee ka a chɛ o bee ka a chaŋ ti bo ma. Ni mali yɛtɔɣ shɛli ti na yɛn kpɛmi ti paɣi kom puhi jiŋ maa ni a ni bɔri ni a kpɛra nti ti ma yɛtɔɣ shɛli din beni ka yɛtɔɣ waɣila n-nyɛ ŋɔ. A ni chami ka o ko paɣa na ti pahi a zuɣu. Din yɛn niŋ ka paɣa maa zuɣu suŋ tabila bee bee ka a yiili maa? N yii, Ai. N wahala maa zooya pam di lan zaya ni lee yɛn yimi. N lan yɛn chaŋya. Ah, ma di zuɣu kaman yɛli ya bee? Yibu n ŋuna n ka di niya. A ka di niya. Di ŋuna chɛ ka o bo paɣa pahi a zuɣu. Domi din tooi niŋ ka o bo paɣa maa na ti pahi, ka paɣa maa zuɣu suŋ tabila, ka a niŋ pua ka di zani ka turi baligi, ka a mini a yidana maa ka yi niŋ nyaɣisim. Domi ma puli maa yi N maa zani. lee yɛli shɛli ŋɔ lee mali tɛha, ka lala paɣa maa yi pahi na, m mini n yidana ŋɔ ni lu tab shɛm ŋɔ maa, dina m-beni. To ka pumpɔŋɔ nyin naa ku yi, ka n lan yɛn yi o bo paɣa na ti pahi a zuɣu ka o zuɣu suŋ tabila ka di gba lan nyɛ yɛtɔɣa. To pumpɔŋɔ bɔ ka a lee lo ka ka a ti yɛli ma ŋɔ? Iin, ma niriba ayi yi doli yi yɛrila tab yɛlimaŋli bee ka lala? Ka m mi mi ni yɛn niŋ shɛm ka a nya faako. Din ka n yɛli maa ka a nya a ni ti lan yɛri ma shɛm ŋɔ maa, di ŋmanila a ni di ku mali sɔŋsim shɛli ni n-sɔŋ a m-bala. A mi ni ku nya li shɛm bee wula? Ka chɛ Naawuni zuɣu man yi nya kaman a yi ku yɛn nya faako Naawuni zuɣu shɛba ku bola paɣa maa pahi a zuɣu. Ilham, a ni kana ŋɔ zuɣu suŋ maa ma ka n kɔŋ nyɛli sokam nyɛli puli yi polo zaa. Puli yi polo zaa. Din beni ka n yɛn yɛla, a nya ti mi ti shɛŋa ni taai maa zaa di baabaa tu ŋɔ maa garili di jɛnda nyɛla ŋɔ a gbaaya din mi bi nyuri ŋɔ asiba ko ka di nyura a nya lala tim ŋɔ maa tin kuli yɛn gola binshɛɣu kam a gbaaya ka a ti yɛn dɔɣi muɣisigu shɛli kani a bi yɛn golisi ka so nya a kuli bi yɛn niŋ binshɛɣu ka so nya kpirila lala tim ŋɔ maa ni kuli nyɛ din kuli mali biɛhigu maa a ti kuli yɛn dɔɣi kuli dɔɣi niɛm ka so bi wum a binshɛɣu kam a wumya bee ti ti kuli yɛn wumla naa dɔɣiya a wumya bee o Ni ku niŋdi ma mi nyaɣisim. Eh, ka zo ŋɔ na. Man ku bɔri alibarika bia. Ma Naawuni ku zaŋ Ma mi na, din mi ka man nya. To. Din ka man nya, bidibbil ŋɔ ka nya. To. N diɛma. To yaandi. Sukam yaandi. Asibaashi yaandi. Mama jam na tim to ni nuli la. Di gba lan saɣimmi maa. La ilaha illallah. Bole bala. Bon lambong. Bon yalam bala. Oy. Abba. Eh? Abba. Kai jama nga bu zorom di wona mvo. Ai jama nga abu zoro na mvo. Eh? Ma wala ko tin nang da nang bana ka gba ba. Abba. Ai bu bora manga, abu bora tunti abu zoro na mvo. Abu zoro na mvo. Aku chara ku chenwa ma bonde anna. Ara ku chaka ba kwal ba ma bonde anna. Eh? Kara pula ti na ku tuma sukto. Apula ti ni suru ma yu bio. Tor patale. Na ma bor chale. Te ba ma ba ma. Ze man kwari chab dun zongo. De patale. Mama, samu ko dan yawa. Mo suna sa talen gashi. Kara mo binye so sa'an. Kadala man binye so sa'an gu. Fa jebziya man bor yanga. De bor man so sa'an gu ko nya. A jebziya man bor yanga. To ngun bo na ni kutuma yanga ni chuko kulo yanga ka san sona. Ni jira bi sha da kambala. Mbin nga jeda na wonu bo hatama. An ba bi sha ba wona wonu bo hatama. Ncha mi na wuni. An zo am ka nye ni kuruma to ba jo an ka le ni kurugu. An zo am ka le ni kuruma ba jo an ka le ni kurugu. Sirfu ka ka sirfu pa an ko bala ni ma je na sha. Si mo bozo aka pa amarasu. Bontuno. Denye do ba bontuna. Arin so ba batsa ku kulsona ka gunsa. Adu ma ko sai. Kambe yara sharka ta ne halka gun ma tsire. Ka cho son ma ka tun tsire du man ka kulsona ta. Eh? Ah ah. Bo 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 zo ka cho son ma ka tun tsire. Ma ma mi to to la pa ba. Wala nya pa bai. Mi ilham. Mun gulen ba. Mun gulen ba. Mashiru, man ba mi ka amal pa. An ba mi ka amal pa. Da ma zan ban sha'anu juma'ar mo ka bukata. O kan fani shelti mi no, bar si yar mani. Ka bo su ko en je tu toya. Ka bo kursu wanda bilna ka to son ma. Wula. Choko yina juma'ani. Mbo kwanin cha juma du so chako yina. Chako yina. Mallang. Ma wa mo to ku. Majiru amara lafi. Man ka yalla la yato alma. Makan kai mun kai ya. Duk mun mo kai ya. Kan mun ka yara. Man ka ya nilla wona na ku to nan. Nan ba juma no to do da ne. Nyɛ ŋun yɛn bɔhi. Man yɛn ku tooi niŋ, man niŋya. Di din sani. Di chɛ ka n ŋme a o. Nyama, Naawuni zuɣu, a dahin shɛli zuɣu ka n niŋdi maa. A dahin shɛli zuɣu ka n niŋdi maa. A filim ka n chɛ ka niŋdi maa. Kpɛm duu maa ni. Man suhu maa n-nyɛ li. Suhu maa n-nyɛ li, n suhu bi gbaag o. Oo, a suhu bi gbaag o, amaa a suhu lee gbaag ŋun yihiri bahira. A suhu lee gbaag a ni yɛn di wahala niŋ so, ka o zaŋ yina ti kpaai dolisi shinshɛɣu. Di o. Naawuni na bi zali li, ka a ni ti zali li ta shɛli. Ni to Naawuni bi zali ma mi ni zali li. Zoma, zom ka chɛ dundoli maa. Yaa zoma ka chɛ dundoli maa. Chini, di tuɣili mini ma oo, munafichi di tuɣili mini ma. N je ba force jɛ, to labi maa yiŋa. O bi yɛn labi. O bi yɛn labi. Nyama, duu maa ni ka a yɛn be. A wumya boo? Duu maa ni ka a yɛn be. Binshɛɣu ka duu maa ni, paɣa ka duu maa ni. Nyini n-nyɛ duu maa lana. Kpaŋ maa ka a kpe duu maa ni. A wumya? Eh? Kpɛma, kpɛma. Ka di ŋuna bumma. Bumma. Bumma yee. Bumma binshɛɣu ŋun ka anfaani zuɣu. Ŋun bi yɛn niŋ o maŋa. Ka Rama yili ni saku diɛmda ni di kpɛma ka ka di yɛli a kpɛma ka a gba dii gari kpɛ maama ŋɔ mini a sabi shɛm maa amaa n ku mi di nyɛ shɛm. Asabi wum o ni yɛli ni ŋun dee ni yɛli ni n kpɛm na maa yi bi kpɛmi ni mini o daamiliya larigi ya daa yi. So a di sa bɔri ma n daamiliya larigi bɔ a ba niŋ wahala gbalin shɛli zaa ni niŋ ŋɔ maa. Sista yi ha mari bi paai la. Ma ti saɣi larigi a daamiliya amaa yuwa. Lala mi yɛltɔɣa n sa bala maa a sa bi wum. Ba ŋun sa yɛli ni Naawuni zuɣu ni yi bi kpɛla duu ŋɔ ni o yɛli ni kpɛm ni mini o daamiliya larigi ya. Maan ku puri maa n sa kuna maa zuɣu ka mini o daamiliya larigira. Haba. Yɛma ti yɛli ka a bi mi ŋɔ. A mi ma mi ni yu Brahma jiri ka paɣa paari shɛli. Ni ku zali yuŋ maa nti larigi mini daa. Ah, No, a kpali shɛm maa. Man gba yuo mi ka kuna maa man soli ka ka daa di zuɣu ka biɛɣu ŋɔ ni ka a bi ye neen piɛla maa bɛ Oh, man ne chɛ ka ti chaŋ ti da zahim maa ti saɣim maa ti ba pɔi ka naan yi. Man na pun bi mi ni a malila shili. Man mi na ti neen tola saɣim maa ti ba bɛ di n-naai ka ti yi. To di nyɛla ni sa niŋ shɛm maa, di bi paligi a suhu n-tum taali. Ilham, a nya ni ʒiliya ʒiindi shɛli ŋɔ maa? N ʒiliya mi, din yɛn niŋ ka ti dundɔŋ ŋɔ maa ka di maha. Yaa ti su, a nya Ilham yaa maa kuna m-bi paai ka Naawuni yu ka a mali pua. Ilham, a mi ni o ni ʒe ŋɔ mali pua bee o maa mi lala? To zuŋɔ din zaŋ chana, a nya dundɔŋ ŋɔ, m bi bɔri ni biɛɣu ni ka n nya loba dundɔŋ ŋɔ ni, ka lee yaa ti su ti yina nti bi nya ka noli, ka lee di ti daag o nuhi. Shinshɛɣu maa, biɛɣu ti yɛn neei, bɛ ti yɛn moli jiŋli yim, ka a yina nti paɣi neei li zaa, ka kpe baanjira maa ni nti paɣi paɣi neei li. M bi bɔri ni yaa ti su ti yɛn kpe baanjira maa ni ka saɣiri ka di be baanjira maa ni bee shinshɛɣu maa ni. A wumya? Majid duu ka a kpe nti milimili, m bi yɛn ni a kpe nti ʒini m-milimili binshɛɣu kam pɔi ka yaa ta su naan yiɣisi. M bi bɔri ni o niŋ binshɛɣu dundɔŋ maa ni, dama n dihi tabili ni pu shɛli o ni mali ŋɔ maa, Ŋun bi yɛn zaŋ leei kawaani shɛm ŋubi, ka a ni zaŋ n yaansi leei kawana shɛm. Ka a kana ti buhi o, n-ti yaa ti su a nɛma maa din ka a bɔri ni m pahi ti a. Din kam tu ni a niŋ ti o, ka a niŋ. M bi bɔri ni o ti zaŋ o nini ni ʒiya ka di nyɛla nyini ŋɔ a kɔbili ni. Dindali lala yi ti niŋ maa yi dan duu ka n na yihi a na ŋɔ bee o, to dindali yili ŋɔ ka a yɛn kpi. Ni yɛra yɛtɔɣ shɛli m-bala. A wumya? Ka yaa ta su biɛni N kana ni o ti sɔŋ ŋuni a kpee m-bala a kpee m-bala ka o kana ni o ti sɔŋ a eh ka a ku tum dundɔŋ ŋɔ ni tuma a daanfaani nyɛ din yili ŋɔ a ku tum dundɔŋ ŋɔ ni tuma ka yɛn niŋdi dini dini n-nyɛ dini yɛlim ma ka n wum to a ni mali ni a yɛn pii tuun shɛli ti a maŋa nyini pii bihi bihi ka a yɛn yɔli bihi ka a yɛn su kom bee bia ka biɛɣu yɛn neei ka a zaŋ o chaŋ shikuru Wuhim ma a ni niŋdi talahi tuun shɛli ka di zuɣu saɣi ni a di tum dundɔŋ ŋɔ ni tuma. Di shɛli kani bɛ o? Ma di shɛli kani bee di shɛli beni? To ni yɛn a niŋmi shɛli maa shee ka a niŋ li, a yuri ka je shee ka a niŋ li. Dama a ka bukaata shɛli ti ma dundɔŋ ŋɔ ni. A ka bukaata shɛli. Din tu ni a niŋdi m-bala ka a niŋ. Yaa ka su aw mɛ bɛ o di chɛ ka biɛɣu neegi ka n nya ka a kpuɣi kopu bee dirigu m-mali sɔŋ ŋɔ m bi bɔri li maa aw mɛ bɛ o m bi bɔri binshɛɣu din yɛn dama m bɔri ni a ti dɔɣila n yaaŋa maa ka o ku ʒiɛ kitɛ aw mɛ bɛ o n zuɣu a ni bɔri binshɛɣu kam hali ni gbihiri ka a bɔri binshɛɣu nyin kpahi neei hali o yi gbihirimi ka a bɔri binshɛɣu nyin kpahi neei o Dama m bi nya bukaata shɛli o ni mali dundɔŋ ŋɔ ni. M mi bi nya dahin shɛli o ni yɛn ku ma bukaata. Shee pu tɔɣu, shee zamba. Wato o mini o yi dɔɣi bihi maa ka bɛ be dundɔŋ ŋɔ ni leei niriba, n gba ni leei nira. Di zuɣu o ku dɔɣi ti ma. Di ŋmana. Chama. O deei la suhu. Yaa niŋli tu a noli ka a nya. To yi saha man sa nyɛla n dali na ti nyura gari maa. Nɔn biɛla biɛla. Nɔn biɛla biɛla. Wa dahin shɛli ŋɔ ka ku nyɛla ŋɔ. Ilham! Ili! Na! Amaraba. Gafara gafara. A bi tooi kom toona ka zaya. Nyama n ma yi shɛli polo kana a tooi tooi kom toona. N ma kpaɣana ka man kpaɣana. Man bi bɔra kom asibashi yin bi bɔra kom wuuni balintema shɛɣani. Yin bi bɔra kom wuuni balintema shɛɣani. Chama n ma zaŋna man bi bɔra nyama n suhu bi gbaagi zaŋ ya chama. O man kpuɣi na man n zaŋ o na ka nyini n zaŋ o na di zuɣu a bi bori do an bɔri so maa o bukaata nyɛ a dini an bɔri so maa anfaani din ka o mala an bɔri so maa din ka o ni tooi niŋ taai din ka o ni tooi niŋ taai to a maŋ ka a shilinda a maŋ ka a yɛn di ka mani a ni ta ka a diri fuŋ maa a diri o yɛltɔɣa a ni di di pam Maji doo n doli maa doo n doli maa Maji doo n doli maa a zaŋ o mi ka kpara a maŋ o to bɛ duu maa ni hali biɛɣuni ka a yɛli yina ti paai shee n daba kom maa la Isma Isma gafara man ko nyɛ maa ka nyini Isma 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 gafara man ko nyɛ maa ka nyini amaa a jina ti paai ma garima di saɣaya piɛla a ʒiri ka o ŋmari maa binshaɣu kam a niŋda ʒiri ka a ŋmari maa man ni boli shɛli yɛn niŋ yili ŋɔ. Yaa ta su, a ni bɔri shɛm maa, di ku niŋ zuŋɔ